Hello, good morning, beloved family members. Ami aji, etia toh eman bi nai hoile bi, ami video banabole bi time bi pa nai. Etu karne aji olop bachi kena ase, etu hoile bi dikhai dibo de next time de. Apni khan ke sob dikhabo hoile bi this time de olop pressure kuribo aro apni khan by chance lagise koile moi ke text kuribi, ami WhatsApp number dibo de. First yate para etu moisturizing cream ase, body, hands aro face hoile bi, face te nalagai le bi eku nohoi, kile mane ami khan sob manu face laga toh alag cholai na, toh bishi oily ase, bishi bhal ase. Etu moi tu thing hat te lagai, etu na lotion. And then etu goat tomato laga ase, hoile bi collagen laga ase, sabun na. Thailand laga ase, sob. Etu collagen koile sob manu para jani tu na. Ini puri nohobole enakai kobo. Na, wrinkles control kuribole, wrinkles nolabole. Collagen khaile toh young young thake koise tu na. To collagen laga family toh sob enakai hobo. To collagen thaka laga cosmetic bi bishi pai. Etu ase aro Tisar soap, Tisar whitening soap, etu bi brightening skin laga ase. Ami na manu para ki mange etu hi ani de. Ami nijor para moi khushi para nane. Manu para ki mange moi etu hi ani thake. Etu bi ami khan la kiba ase highlighter. Doctor Huda laga highlighter ase, face te na shining olabole. Ini makeup laga ase, aro etu bi ini sob manu jani ase, ajikali toh specially Dimapur manu khan toh hoile bi ini dikhabo na, nijor nijor laga ase. Etu bi rice soap toh ase, etu Kalong rice soap, milk soap, etu eman bhal ase koina manu khan bishi use kuri thake. And etu tu shampoo na, shampoo hoile bi color laga. Shampoo nisina dholabo, 10 minute, 15 minutes nisina thaki kena pelai le grey hair coverage laga ase. Etu olop alag alag ase hoile bi bishi ase color hoile moi etu duitai bukishe. Moi nijor bi na brown hale toh coffee khan etu para etu anishe. Etu shampoo bitor te 10 sachet ase dangor dangor. To shampoo nisina hali kena 15, 20 minutes thakile etu hoi jai. Moikhan laga change hoi jai na color toh. To etu bi ase, Maleo sunscreen, etu bi bishi bhal ase na, over demand ase etu. And then etu tai jun tu same ase de, etia dikhai dia aro etu bi Maleo sunscreen hi ase, hoile bi etu vitamin C laga ase. Etu bi over demand. Ajikali bishi demand tu etu duita ase he. Etu duita bishi jai. Etu bishi ana khatam hoikena etu duita bachishe. And etu glycerin laga lotion ase, Tisar lotion and papaya laga etu ase. Manu khan etu bi eman whitening hands and face cream koina etu bishi mangi thake he, etu bi anishe. Aro etu Vaseline toh etu bi ami khan bi bishi pai, India laga hoile bi etu toh Thailand laga ase. Petroleum jelly etu na bishi bhal ase koishe, crack te aro crack heel na ami khan etu crack thaka etu te eman bhal ase koishe de, sabi. Etu bi bishi demand ase. Aro etu tu Kalong washing soap, etu bi letera bi jai koishe, kapur dhola laga sabun ase. Aro knife, kiwi knife, etu bi Thailand laga toh ase etu na. Etu bishi sharp, bishi bhal, bishi lasting thake taila sharpness tu na. Dhar tu bishi deri thake. Dusra nisina phat phat khatam nohua laga ena. Bishi demand ase. Moi demand khan hi ani na. Aro etu Maleo moi sunscreen dikhaishe na, etu laga foundation ase. High coverage, etu bi soft hoi kena olop oily oily thake. Kunuba toh lagai le bishi tan hoi jai na face te hoile bi etu tu soft hoi kena olop chuli absorb kure aro olop tai toh oily thake de. Aro 4K etu night cream, etu bi collagen ase, collagen family, collagen aro whitening night cream. Etu specially pigmentation thaka khan na eman jai ase koishe. Moi specially ekta laga kobo review toh mota ekta na, mota khan bi pigmentation bishi thake toh. Etu mota toh etu lagaishe aro khatam hoishe toh bhal hoishe, etu para tai demand kuri thake etu de, mota khan bi lagai de, not only maiki khan na. Aro tar laga etu 4K laga etu day cream ase, kunuba toh etu BB cream, day cream etu bi loi, BB matlab Olop foundation type na, olop color bi ahibo de, yate pra olop brown color, white, dusra cream nohoi na, olop foundation type bi ahe. Etu tu BB cream. And then etu bi black hair dye shampoo. Shampoo nisina dholabo, 10-20 minutes rakhile black hoi jabo. Etu laga bi anishe, aro prickly heat to jane Snake brand. Snake brand ase kona, snake pra banaishe na bhabibi de, aro bhoi na koribi. Tala naam hi ena ase. To original cooling powder, etu bi bishi bhal ase kona summer te sob manu etu cholai ase. Thanda hoi kena na khamsi to, khamsi laga bishi bhal pra hoi koishe. Aro etu tu sob jane, etu Chingshing laga balm, Vicks ase, green herb hoile bi, green herb hoile bi etu Chingshing roll on oil. Etu massage karne kiba aroma oil, matha bikha ki ki sob surdi khan bhal hoi kona bishi demand hoi. Etu chutu mutu khan perfume ase, flavor alag alag. Etu perfume flavor alag alag thake, aji tu etu bachishe. Aro etu tiffin bi pai ni na, ekjon duijon nimite tiffin. Etu bhitor te steel ase. Aro etu bi pai de, lunch box na. Eni bacha khan nimite hoile bi, moi khan nimite hoile bi, bishi deri tu nathakibo, hot to ki misa kobo na. Dam bi sosta ase, dam sosta nisina kiba khan bi effective to iman nathake, dam kiman bishi hoi, iman effective thake, sob jane na etu tu, etu ase. Aro etu tu wet wipe ase. Doctor Darshan laga, Doctor Rachel laga bi bishi bhal ase to na, products to. Moi tu iphale Dimapur te bisarle bi moi pa nai o, Doctor Rachel laga. Kile moi first dikhai dia, moi la etu khatam hoi kena, lotion khatam hoile eman bisarishe, moi pa nai Dimapur te. Etu karne nathake na ki kona, etu anishe hoile bi same price hi ase, etu tu Indian laga ase, price likhi kena ase, etu same price pra de. Moi tu yate tu na dikha nai de, Dimapur te tu ki jane kote thakibo bi pare na. Aro etu silicone mug, etu silicone mug. Moi ekta hat prai dhuri ase, khulibo napare etu. Silicone plastic wrapper nisina. Hoile bi naphanga, naphangibo etu tan ase. Aro tai etu dangor folding mug kobo, eni folding. Khulibo, journey te bi eni asani pra loi bera bole. Aro picnic sicnic kot kot ja time te kheti phale bi na folding kuribo. Aro etu khulile dangor hoi jai mug. Etu ase de. Aro etu Bhutan khan laga necklace ase na, manu khan eni loi, Naga manu khan bi ami khan la traditional te mile koi kena na, eni fancy karne loa, uniform ki ki karne nohoi, traditional, instead of traditional karne loa bi nohoi, hoile bi fancy karne lagabole ketiaba dress khan te na bishi mile. Chukri khan bi loi kena lagai ase, moi la hat pra bishi mile de etu dress te bishi jai. Aro etu ase, etu tu nakoile bi jane, etu bi nakoile bi jane na. Olop lamba wala he. Ami khan jilimchi ball dangor te halile khata toh khusi jai tu na bhitor te hoile, etu tu lamba ase he, jilimchi dangor te halile bi hobole laga lamba handle ase. Aro etu kitchen knife ase, scissor, etu magnet ase, magnet. Etu almara ki ki khan te luha laga almara thakile apni enakai paste kurina rakhibo na he. Enakai paste kurina rakhi kena chola bole tai laga box ase. Etu magnet ase. Etu ase, etu bi eni alu cutter. Kunuba tu chutu mutu loi tu na. Dangor ahi kena sai thaki na eku nathakile chutu mutu bi uthai kena jai. Etu karne moi chutu mutu dangor sob mix kuri kena ani thake. Etu na he, potato chips khan, Uncle Chips laga shape khan toh, etu bishi bhal ase. Moi aji morning moi la alu katishe, eman bhal olai ase. Slice chutu chutu bi olai, dangor dangor bi olai. Bishi sharp, bishi sharp ase. Aro carrot khan, apni ki ki hobi katibo paribo etu he. Eman bhal, moi tu use kurishe de. Moi first use kuribo lage na, aro kobo lage tu na customer ke. Aro etu koa nisina 100% melamine. Etu unbreakable ase. Tai khan thak thak kurna cement te phelai kena dikhai, nabhange hoile bi ami khan toh bhoi lage. Ki jane tai khan toh ekta hisab pra bi phelabo pare na, hoile bi unbreakable ase de etu. Sabole toh eman clay nisina eman bhal ase, shining olai kena na clay nisina sabi. Ball ase etu. Hoile bi etu clay laga nohoi. Melamine ase etu. Etu pathor laga nohoi de. Etu bi anishe aro etu bi plate, kunuba toh chutu te khabole mon jai. Ami toh chutu te khabo mon jai toh chutu te. Toh manu naloile moi lobo kona six piece anishe. Etu he chutu plate, chutu plate kobo. Etu khushi ase. Etu tu eni wall laga decoration laga ase. Phul alag alag ase. Etu bi ase aro Thailand laga cotton tops khan anishe moi. Ama khan para bishi bisari na summer time te, especially Dimapur te thanda thanda thake to etu aro nalaga nisina ekdom light ekdom bhal ase de. Thailand laga cotton etu khan e. Etu khan anishe aro etu khan towel khan tu eman soft soft to sob jani ase. Etu khan bi anishe eni loi tu na etu para eni ane manu khan manga aro eni Dimapur te bi ekta duita loishe summer hobole hoile bi etu shawl khan etu anishe olop out of Dimapur te bishi loi shawl etu khan na bishi jai. Aro etu jeans, jean khan patla jean, cotton jean summer nimite bishi bhal. Aro etu bottom dangor eni sita aha laga tu ase de, chutu bottom bi nohoi aro parallel koa ne etu bi ki koi bell bottom kiba thake na enaka shape etu bi nohoi, etu tu sita lagai ase. Eni sob ama khan para lagabo pare na. Le chukuri bi loi, ama khan bi loi de etu, specially Dimapur manu summer te bishi bhal ase. Cotton tu na aro patla aro thanda thake. Etu khan ase. Aro etu tu mini washing soap ase. Mini washing soap, washing soap koi ni, mini washing machine. Etu na spin bi ase bitor te he etu. Etu chutu mutu socks khan, hanky khan, bra panty khan dhola bole ase. Manu khan loi na alsi lage kona etu khan dhola bole machine te dholai dibo kona. Aro chokra khan para hostel nimite loi. Chokra khan toh eni bi alsi lage na socks khan ki ki dhola bole chutu mutu etu bi chokra khan para loi de. Hostel te aro chukuri khan bi lobo aro ghor te eni ama khan para bi loi. Etu ase aro etu laga melamine laga dangor wala plate toh ekdom worth buying ase de etu e. Etu na etu bi order anishe, bishi anibo napare kile dam bi dam aro bukhi bole bishi dukh pai. Aro etu khan flask khan toh etu steel, bitor te steel wala toh anishe. Manu manga para na, steel laga toh na bitor te. Etu karne moi guarantee dibole naparibo, 24 hours hot thake koishe aro etu para bishi cold tu na, ice tu bishi etu para bishi thakibo koishe. Bitor te steel ase de, nakhulibo de. Aro bitor te glass thaka na, bitor te glass thaka. Etu tu ki misa kobo? Poila ami khan ki jane, oi, bishi manu jonom nokora time te poila ami khan laga ama baba parents khan tu etu hi use kuri thakishe na. Bitor te glass etu hi mange. Aro tate bi etia toh eman napa hoishe. Kile bitor te glass thaka joldi risk ase bhangi bole bi. Etu tu bishi 24 hours hot thaki ase. Moi bi use kuri toh. Moi bi use kuri kena saishe toh. Toh moi steel laga toh use kuri sa nai hoile bi etu tu use kuri sa toh ekdom lasting ase de. Tai laga hotness tu na, tai la bitor te glass enaka he. Etu bhangi bole bi sosta hoile bi handle with care laga tu ase. To gorom tu na ki misa kobo, ekdom guarantee ase etu. Aro ekta ase Sashimi na, etu Sashimi wrinkle age recovery kona. Etu tu ki misa ami use kore de, day and night bi thake. Ekdom moi tu jani kena na action loi ase. Manu moi laga face te sai kena tai khan bi bishi order loi ase. Etu he Sashimi laga. Nijor skin ase, nijor belief opor te bi ase, hoile bi ami tu ekdom action loi ase de. Satini ekta loi kena, ek din dui din lagai kena, "Oi, Satini o, apuni laga toh iman bhal ase de, action loi ase," koise tai bi. Tight hoi ase koise. Tight hobo aro wrinkles control hobo kona. Aro etu Sharp toh, Sharp company. Sharp toh India laga bi olaishe de, eni hoile bi insult kura bi nohoi, kiba kura bi nohoi, hoile bi alag ase na, quality toh Thailand, etu toh Thailand ase, Thailand, etu 19 ST koi de, tai khan toh 5 liter dibi, 5 liter dibi, 6 liter, ena nakoi kena 19 ST, 21 ST, ena ena thake, tai khan laga liter toh, etu 5 liter ase, 5 liter toh 19 ST kobo. Etu. Aro etu laga, etu tu na, 10, 20 years bi cholai ase de, kunuba toh ki misa kobo. Just wo ase etu la result na. Ekdum kunuba mila khan toh 10, 15 years bi cholai ase koise. Cover toh sob kala kala hoile bi bhitor toh still bhal para khai ase, aro engine machine khan toh bi bhal para cholai ase koise. Aro etu laga ki bhal ase koile review toh, tai toh 3 din, 4 din, 5 din etu warm te rakhi cook kuri thakibo toh na, ami khan auto ase, etu yate cook kuri thaki na ketia pakibo yate warm te jai jai toh na opor te. Ena warm te jai jai kena 3, 4 days rakhile bi same hi thake bhat toh. Same kinaka aji apni banaise, etu nisina hi thake. Chula bi nachulibo, kala bi nohobo, tai laga etu pukur niche te etu bi, aro bhat bi kala nohobo, etu bi kala nohobo, etu bi kala nohobo. Ena kurina same bhat hi thake de. Tan bi nohobo. Dusra khan toh ami khan rakhile tan hoi jai na, aro pukur bi chuli jai, bhat bi chuli jai. Etu toh tan nohobo. Kinaka apni aji soft banaise, porsong torsong enaka bi soft hi thake. Kile ami use kurise toh na. Moi toh ami ekla thakise, ek bar ek pua bana toh 3 din 4 din bi khai de, muk bi mitha nai. Toh ini moi warm yate rakhi kena berai, whole day whole night bera toh enakai same thake bhat toh. Etu ase bishi bhal toh, aro bishi lasting ase. Etu nisina dam bi bishi dam ase. Khabole bi bhal, dam bi bhal ase. Ami tate phale ja toh, Bhutan te ja toh 20 years hobole ase de. Moi Bhutan te jai kena ahi kena bikri kuri thaka toh, etia toh 20 years bi hobole ase. Moi ketia bi etu ana nai. Etu Bhutanese khan laga mekhela na. Mekhela hoile bi this time toh kunuba para eman order kurise koa. Etu lamba ase de, 2 point meter enaka ase, 2 point kiman meter ase. Enaka alag alag bishi sundur sundur design ase. Toh pasjon manu para mangise, pasta anise. Exactly anise de, moi dusra bikri kuribole ana nai. Etu olop toh bhari ase, hoile bi eni pindibole toh bhal hobo la, mekhela toh na. Tops banabole toh ki jane hoile bi mekhela toh bhal hi hobo. Etu first time anise hoile bi sundur ase. Bishi manu para moi click kurina patha para group te tai khan order kurise toh, moi koise olop tan ase de, olop heavy hobo de koise. Eman light nohoi toh na, ena koisile eku nohoi, ani dibi koa karne first time ani dise de, hoile bi bhal hi hobo moi bhaba nai. Enaka ase. Toh aji first time anise de moi. Patla khan toh bishi ani kena bikri kurise. Bhutanese khan laga mekhela khan ki ki toh hoile bi etu tu bi tai khan la traditional laga ase. Etu first time anise.